Cześć, pozdrawiam wszystkich fanów Dakaru i też fanów NRF-a. I muszę powiedzieć, że w życiu nie byłem na tak zimnym Dakarze, bo mamy zabudowane klimatyzację. Tu w tym budynku naszym klimatyzacja od NRF-a. Prawie nie jest dobrze dla mnie, bo jak nam na Arabia, tak tutaj w Arabii, gdzie jest, zawsze było bardzo gorąco, my się czujemy świetnie i to jest nie tylko świetnie dla nas, dla naszego komfortu, ale dla safety, dla bezpieczności naszej, bo jest to bardzo ważne. Utrzymamy dzięki NRF-u, utrzymamy koncentrację. Także jeszcze jeden raz dziękuję bardzo za to i trzymajcie nam kciuki.